Hi there, it's Masaki from Queer ESL. 皆さんこんにちは。クア英会話のまさきです。So today's topic is emergency. What do you do when you are in emergency? You might panic, get upset, or freeze in fear. But what's really important is for you to ask for help. It can be really hard or even impossible in some cases, and I would never ever blame anyone for not asking for help because I know firsthand that when you're in an extreme situation, you can't even think of asking for help, or the fear just outweighs the hope. But it won't hurt to know some phrases that you can use, as well as some alternative means to get help. 今日のレッスントピックは緊急事態です。緊急事態に陥った時、あなたはどうしますか？パニックになったりとか、混乱したりとか、怖くて固まってしまったりとかするかもしれません。でも、すごく重要なのは誰かに助けを求めることです。そうすることが難しい状況だったりとか、そうすることがもうできないような状況っていうのもあると思います。究極の事態に陥った時に、もう助けを求めることを考えることすらできなくなってしまったり、恐怖が希望に勝ってしまうことっていうのもある。ということを私は自分の経験からも知っています。だから誰かが助けを求めることができなかったと言ってその人を責めるということは絶対にしないつもりです。でもいくつかの使えるフレーズを知っておくこととか、あとは声を出して助けを求める以外のやり方で助けを得る方法というのを知っておくのは悪いことではないと思います。So here are some phrases that you can use. ではまずフレーズをいくつか見てみましょう。Could you let me in? Could you let me in?中に入れてください。Could you let me in? Someone's following me. Could you let me in? Someone's following me. 中に入れてください。誰かにつけられてるんです。Could you let me in? I was attacked on the street. Could you let me in? I was attacked on the street. 道で襲われたんです。中に入れてください。Could you let me in? My parents kicked me out. Could you let me in? My parents kicked me out. 親に家を追い出されたんです。中に入れてください。Please come right away. Please come right away. すぐに来てください。My husband beat me. Please come right away. My husband beat me. Please come right away. 夫に暴力を振るわれたんです。すぐ来てください。There is someone in my house. Please come right away. There is someone in my house. Please come right away. 家に誰かいるんです。すぐに来てください。I don't want the police to get involved. Please come right away. 警察沙汰にはしたくないんです。すぐに来てください。It's an emergency. It's an emergency. 緊急事態なんです。It's an emergency. Is it okay if I come to your place? It's an emergency. Is it okay if I come to your place? 緊急事態なんです。あなたの家に行ってもいいですか？ It's an emergency. Can you come pick me up? It's an emergency. Can you come pick me up? 緊急事態なんです。迎えに来てもらえませんか？ It's an emergency. I need to see a doctor. It's an emergency.I need to see a doctor. 緊急事態なんです。一緒に見てもらわないとならないんです。In some cases, you want help, but you don't want to go public about it. If that's the case, you should ask them not to tell anyone. But please keep this between you and me. But please keep this between you and me. My brother and his friends raped me. But please keep this between you and me. My brother and his friends raped me. But...Please keep this between you and me. 兄とその友達に強姦されたんです。でもこれは誰にも言わないでください。The bus driver touched me. But please keep... The bus driver touched me. But please keep this between you and me. The bus driver touched me. But please keep this between you and me. バスの運転手に触られたんです。でもこれは誰にも言わないでください。Mr. Frank offered me an A if I gave him a blowjob.But please keep this between you and me. フランク先生にフェラしたら A 評価をくれるって言われたんです。でもこれは誰にも言わないで。Sometimes you want to make sure that no one else can know before disclosing any information. Then ask this. Is this conversation confidential? Is this conversation confidential? この会話は外部に漏れたりしませんか？ I want to talk about something that happened recently, but is this conversation confidential?I want to talk about something that happened recently, but is this conversation confidential? 最近起こった出来事について話をしたいんですが、この会話は外部に漏れたりしませんか？ Is this conversation confidential? Because I don't want to make a big deal out of it.
Is this conversation confidential? Because I don't want to make a big deal out of it. この会話は外部に漏れたりしないですか？あまり大ごとにはしたくないんです。Now, there are times that you need help, but you can't ask. You may be unconscious, unable to speak, not sure how to explain, or even not aware that you need help. That's when emergency cards can be really useful. 助けが必要でも、助けてくださいと声に出して言うことができない時もあります。意識を失っている状態だったり、声が出せない状態だったり、説明しなければならないことがあるけど、それがうまくできる状態じゃないとき、あるいは助けが必要だということを自分でも認識していないとき、その時に緊急連絡カードというのがとても役に立ちます。This is what an emergency card looks like. It's made specifically with natural disasters in mind, but can be useful in other situations as well. The information that can go in these cards include your name, address, phone number, date of birth, blood type, allergies, ID numbers, bank account. Check. The information that can go in these cards include your name, address, phone number, date of birth, blood type, allergies, ID numbers, bank account numbers, history of disease, medications, doctor's name, designated meeting place after evacuation, as well as your gender and family members. Despite the huge significance of having this card on you when in emergency, the cards are useless to some queer folks and others who do not wish to disclose or designate a gender, or have family members who aren't recognized by law. これが緊急連絡カードの見本です。自然災害を主に念頭に置いて作られたものではあるんですが、その他の緊急事態でも意味のあるものです。ここに書くのは、名前、住所、電話番号、生年月日、血液型、アレルギー、各種身分証明番号、病歴、薬、そしてかかりつけの医者、避難後の集合場所、そして性別と家族欄があります。緊急時にこのカードを身につけているということが非常に重要であるにもかかわらず、性別を明かしたり、この性別ですと表明することを望まなかったり、法律で認知されない家族を持っているクイアな人々などにとっては、このカードは使い物になりません。Osaka-based non-profit organization Queer and Women's Resource Center, or QUARC, made an LGBT and queer-friendly emergency card format, which you can download or ask to be sent. In their format, you write down contact information of the two persons you wish to be contacted in case of emergency, and the text says, "Should you need to contact my family in case of emergency, please contact these people. I also wish to be visited by them." 大阪の非営利団体 Queer Women's Resource Center、略してクオークは LGBT とクイアにフレンドリーな緊急連絡カードのフォーマットを作っています。ダウンロードしたり送ってもらうことができるようです。クオークの緊急連絡カードには2名の連絡先を書く欄があって、私が事件や事故その他のトラブルに遭遇し家族への連絡が必要な場合には裏面の人に連絡してください。またこの人の面会も望みますと書いてあります。And just recently, Aomori Prefecture, located at the northern end of the main island of Japan, has published their new emergency card format on their website, which does not require information about your gender or your relationships to the contacts. Your contacts can be one of your parents, your best friend, your partner of the same sex, or even your transgender mentor. Even though the form says in case your family members cannot go back or are separated, what are the odds of paramedics doing any research on your relationships to your contacts before contacting them? そしてつい最近、本州最北端の青森県が新しい緊急連絡カードのフォーマットを公開しました。そこには性別欄も連絡先の人の属柄を書く欄もありません。例えば連絡先に両親の片方だけを書くこともできますし、親友の名前、同性パートナーの名前、あるいはトランスジェンダーとして様々なことを教えてくれる先輩のような人の名前を書くこともできます。一応、家族が離れ離れになった時の連絡先とは書いてありますが、連絡先に連絡する前に本当はどんな関係かを調べる救急隊員なんていうのはいないでしょう。What's great about these queer-friendly emergency cards is that you can use them anywhere. No one will say, "Oh, this is the Aomori format. We don't accept it." They will have to rely on the information provided in the card. こういったクイアにフレンドリーな緊急連絡カードというののいいところっていうのは、どこでも使えるということです。誰も、これ青森のフォーマットだからちょっとうちでは受け付けてないんですよね、みたいなことを言う人はいません。カードに書かれた情報に頼らざるを得ないからです。I sure hope that you will never ever need to use the phrases that we learned today or the emergency cards. But we know that being minority of some kind, we are more likely to find ourselves in dangerous situations. これを見ている皆さんが今日やったフレーズとか緊急連絡カードとかっていうのを使う
わなきゃいけない場面っていうのに全然遭遇しないことっていうのが一番望ましいんですけど、でも何らかのマイノリティである私たちにとっては危険な状況に陥る可能性というのは低くはありません。Please be safe, keep safe, and survive. There is no single way to safety. I only showed you some examples today, so be creative and don't let others tell you how to survive because you're the expert when it comes to you. 安全を確保してください。そして今、もし安全だったら、そのままでいてください。そして生き延びてください。安全への唯一の道というのはありません。私が今日紹介したのはほんの例なので、自分のやり方を考えてみてください。そして生き延び方を他人に指図されないように気をつけてください。あなたにとっての一番の専門家はあなたです。And when you're hurt, self-blame is one of the very common and natural reactions. But try to trust people who say it's not your fault, because there's absolutely no way you can be 100% or even 50% responsible. そしてもし危険な目に遭ってしまった時、最もよくある自然な反応の一つは自分を責めてしまうというものです。でもあなたのせいではないと言ってくれる人のことを頑張って信じてみてください。100% どころか 50% だってあなたの責任なわけがないんですから。Well, some people will tell you that it's 0%, right? But that doesn't really help because that's something quite hard to believe immediately. But please do know that the perpetrator, be it a rapist or a storm or even the government and big companies, is at least 99% responsible. And that 1%, it's practically nothing. It doesn't call for any form of self-blame because you can blame anything from smiling at a stranger passing by to wearing a certain cloth, from hitting the ATM at night to leaving the car unlocked for 5 minutes, from talking back to your husband to trying to protect your kids, from not evacuating earlier to helping others, from witnessing a crime to screaming in fear. あなたの過失は 0% だという人も出てくるとは思うんですが、それはちょっと最初は信じるのが難しいと思います。でも少なくとも 99% は加害者の責任。加害者がいない自然災害だったら自然のせい。人災なら国とか大企業の責任です。で、その残りの 1% なんてほぼ無意味です。だって攻めようと思えば何でも攻められるんですよ。通りがかった人に会釈をしたとか、特定のスタイルの服を着けたとか、夜に ATM を使った鍵をかけずに車を5分ぐらいそのままにしておいた。夫に反論した。子供を守ろうとした。早く避難しなかった。他の人を助けようとした。犯罪を目撃した。恐怖で叫んでしまった。Anything. If you look for something, there is always something. Life is full of those potential 1%. So think of it this way. The responsibility of the perpetrator is not 99 over 100. It's 99 over 99. As a rape survivor myself, I can't seem to believe that I wasn't responsible at all, but I can live with 99 to 1. The perpetrator was almost entirely responsible, and I was almost entirely not responsible. Now, I don't blame myself as much as I did before. 何でもです。探せば何でもあるんです。人生はそんな 1% になり得る行為で満ちています。だから、加害者の責任は100分の99じゃなくて、99分の99だと考えてみるといいかもしれません。性暴力のサバイバーとして私は自分に落ち度が全くなかったとは思えずにいます。でも99対1だと思ったら、そうだ、ほとんど加害者のせいだ。私はほとんど悪くないと思えるようになりました。それで前よりも自分を責めるということをしなくなりました。Well, thank you for watching. That's it for today. If you liked this video, please subscribe and share it on Facebook and Twitter. Bye!